Piglunsar ngunya na aldaw kan City Anti-Drug Abuse Council o CADAC ang saindang Adopt a PWOD program na ginibo sa Balay Silangan Reformation Facility sa Puro, Legazpi City. Sigun sa CADAC Officer Head Designate na si Debbie Baltasar, obheto kan programa na mainkaminaran mga PWOD o persons who use drugs sa syudad din Legazpi na magbagong buhay sa tabang man kan PDEA Albay. Pig-identify ta po sa mga PWODs na may potential, may mga skills or talented po sinda na talagang naiiling ta na igwasindang transformation from being a drug user, naiiling ta man so talagang determinasyon para magbago. Sa presente, may 4 na pioneer na ang PWODs, sindaan mga individual na dating nagagamit ng droga, asin ngunyan ang nakauwas na matapos kan mga naging interbensyon kan CADAC. Magiging katuwang sinda kan duwang opisina sa nasabing programa. Pag nag-materialize na po ini, pag nailingta na po, so talagang need niya and so success, kaining so output kaini, pag nailingta, ma-expand pa po kita sa tuyang mga miyembro. Apwera sa PDEA Albay, magiging katuwang man sa programa ang PNP Legazpi, DOH asin DILG. Sigun sa Provincial Officer kan PDEA Albay na si Noe Brigel, magayon ang nasabing programa hulita magiging dalan sa dagos ng pagbabago kan kada PWODs. Magayon na move na ma-adapt kita ki mga PWODs para maging katabang sa pag-implement kang Barangay Drug Clearing Program, especially kaining Rehabilitation Intervention Program na nakapaloob digdi sa BDCP. So ining mga i-adapt nindang PWODs, magiging parte or sinda so matao ki mga inspirational messages. Ang programa, parte kan Drug Abuse Prevention and Control Week kan PDEA. Ang pinaka-maray na intervention program na itao duman sa mga nag-abil kang plea bargaining is through reformatory intervention program sa paagi kang Balay Silangan. Laom kan CADAC asin PDEA Albay, lugod sa siring na programa, makatalingkas na sa iligal na droga ang mga nagagamit asin nagpapabakal kaini. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda.